Ketemu lagi samo Bedul di acaro kesayangan kito galo, dak lain dan dak bukan si Bedul. Nah, kawan Bedul, di episode kali ini, Bedul nak tahu apo nian donor darah itu. Bedul penasaran nian. Jangan ke mano-mano yo, kawan Bedul. Halo, kawan Bedul, apo kabarnyo? Kangen dak dengan Bedul? Bedul hari ini seneng nian, soalnyo Bedul nak tahu tentang donor darah. Bedul nak cerito kawan Bedul, tahu dak? Kemaren kakak Bedul habis dari donor darah. Bedul tanyo, memangnyo kakak Bedul dak kesakitan habis diambek darahnyo? Kato kakak Bedul, habis dari donor darah, dio jadi seger. Nah, ngapo biso cak itu? Jadi Bedul penasaran nian. Mangkonyo hari ini Bedul nak ke markas PMI Kota Palembang. Kawan Bedul tahu dak PMI itu apo dio? PMI itu singkatan dari Palang Merah Indonesia. Tempat para pendonor darah nyumbangke darahnyo untuk bantu wong yang lagi membutuhke. Kalu kawan Bedul penasaran, payo kito lanjutke perjalanan kito menuju markas PMI Kota Palembang. Nah, kawan Bedul, akhirnyo Bedul sampe jugo di markas PMI Kota Palembang. Bedul kiro tempatnyo bakalan serem, tapi rame nian ternyato. Mak mano kalu kito masuk ke dalem bae, biar kito biso tanyo-tanyo samo bapak atau ibu PMI yang sudah ado di sini. Kawan Bedul, sekarang Bedul nak betanyo samo petugas PMI yang galak cateti wong yang nak donor darah. Payo kito tanyo-tanyo dulu yo. Nak nanyo apo Bedul tu? Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Apo kabarnyo hari ini? Alhamdulillah baik, sehat-sehat semua. Bedul nak tanyo, cak mano caronyo Bedul nak daftar jadi pendonor darah? Bol. Apo sebenarnyo donor darah itu, Bu? Oh, donor darah itu membuat badan kita jadi sehat, tapi asal umurnya 17 tahun ke atas. Apo be syarat-syarat biar biso donor darah itu, Bu? Oh, syarat-syarat donor darah, umur 17 tahun ke atas, berat badan 45 kilo, tidak mempunyai penyakit, berbadan sehat. Siapo bae yang biso donor darah itu, Bu? Oh, donor darah siapo be boleh, betino, lanang boleh donor. Dak apo-apo, yang penting 17 tahun ke atas. Apo Bedul la boleh donor darah, Bu? Nah, Bedul la cukup belum umurnya 17 tahun? Kalau belum 17 tahun, Bedul dak boleh donor darah. Kalau sudah 17 tahun, baru boleh donor darah. Oh, cak itu yo, Bu. Bedul nak jingok-jingok wong yang lagi donor darah dulu yo, Bu. Boleh, dak apo-apo, jingok-jingok gek. Kalau sudah cukup umur, Bedul boleh donor darah. Gek kito ngobrol-ngobrol lagi yo, Bu. Iyo, dak apo-apo, boleh. Oh, kawan Bedul, ternyato donor darah itu adalah proses pengambilan darah dari seseorang sukarelawan untuk disimpan di bank darah sebagai stok darah. Untuk kemudian digunoke sebagai transfusi darah. Wah, mulianyo yo wong-wong yang dengan sukarela galak mendonorke darahnyo buat wong yang lagi membutuhke. Sekarang Bedul lagi samo pendonor darah yang berhati mulia. Bedul nak betanyo, cak mano kesan-kesannyo jadi pendonor darah yo? Halo, apo kabar, Pak? Alhamdulillah, baik, Dul. Bedul nak nanyo-nanyo samo Bapak. Iyo. Golongan darah Bapak apo dio? Golongan darah aku kebetulan O, Dul. Sejak kapan Bapak mulai donor darah? Wow, kalau diingat sekitar tahun 85, Dul. Bedul nak tanyo, cak mano rasonyo donor darah, Pak? Soalnyo Bedul jugo pengen donor darah. Oh, jadi kamu pengen? Rasanyo kalau pas disuntik tuh sakit sih jelas, Dul. Tapi begitu darah sudah diambil, Dul, wow, tidak bisa dibeli di toko, Dul. Enak, lemak nian di awak gitu, Dul. Oh, cak itu yo, Pak. Mokasih yo, Pak. Galak Bedul tanyo-tanyo. Semoga darahnyo bermanfaat buat wong banyak yo, Pak. Amin, Dul. Terima kasih, Dul. Nah, kawan Bedul, sekarang Bedul lah samo pendonor darah yang ado di sini. Mak mano kalu kito tanyo-tanyo dulu bapaknyo yo? Boleh, Dul, boleh. Halo, apo kabar, Pak? Alhamdulillah, sehat. Bedul nak nanyo samo Bapak, cak mano rasonyo donor darah? Kadang-kadang sakit, Dul, waktu ditusuk. Tapi sesudahnyo, alhamdulillah, enak. Sejak kapan Bapak mulai galak donor darah? Sekitar tahun 80-an, Dul. Memangnyo golongan darah Bapak itu apo dio? Aku darah A, Dul. Mak mano kesan Bapak pertamo kali donor darah? Waktu pertamo kali takut. Setelah dilaksanakan, alhamdulillah, enak, keterusan jadi. Oh, cak itu yo, Pak. Mokasih yo, Pak. Galak Bedul tanyo-tanyo. Yo, makasih, Dul, makasih. Semoga darahnyo bermanfaat untuk wong banyak yo, Pak. Yo, makasih, Dul, makasih. Ternyato kawan-kawan Bedul di sini punyo hati yang mulia galo. Lah galak ngenjukke darahnyo samo wong yang lagi membutuhke. Mano dak dibayar pulo alias sukarela. Kawan Bedul di rumah, cak inilah contoh yang baek untuk kito tiru kalu kito lah besak kagek. Caknyo Bedul masih nak jingok-jingok dulu wong yang lagi donorke darah. Jangan ke mano-mano yo, tetep di Sriwijaya TV.